die kop. Ja. Daai wind was mooi. Kom nou derg nog kwes. Damn it. Impact om ja. Kom ons gooi nog een. Grote. Maar die ver ene. Dink ek nou op hom as die wind nie swaai nie. Het hom. Gooi nog een. Kijk, nou heb ik mijn doop gekry op kwes. Ah, links en laag. Oké, maar dat was niet bad dan. Je hebt de karp gezet. Ah, rechts. Daar in het geval, precies daar waar die kruis zit in die Rarig. ja. Kijk voor een center, dan kan je center optekenen van. Die wind het gelijk of hij geswitcht het, nee? Ik weet niet of ik me verbeel het. Nee, want daar waar hij geval het is precies daar waar die kruis is. Ik zweer die wind is nou van rechts naar links en onder, dus mens nou die mirage kyk. Oh, amper. Nog een teiken links van daar af. Jy het na center gevat. Ja. Vat net een teiken breedte links van dit af. Soos mik tussen die twee teikens, dan gaan jy hom klap. Oh shit! Halve teiken nog links. Mik vir die kleintjie dan. Ek gaan nou vir die kleintjie mik. Die wind neek ons rond. Het hom. Weet ek hom? Daar is hy, het hom. Hy het hom, yeah!